ngasi phongkiba tongan-tonganba pausisingda yaukhiba pausing amadi social media dagi lokachaba pausingi update pijari ahanbada maruiba pau Barma da khutongna Kuki ZOMI ama Hankhre Myanmar lanmi singna Rohingyang khungangsing Thokre arambai tengolgi korongan bukhuman amadi Robin mangang khwairakpamgi update ka loinana reunion rehabilitation center matampumagi athingba thamle haina people's war group na phondorali COTU na October 3 separate day haina palan tawkre sajik tapakta additional SP gi Gari amang ata thokre Northeast state singi manungda Manipur na violence crime lising tara mari chamari kuntare thoktuna irang khwaidigi yamna thokpa state oiri Bisnupur ambush matung kulai paiba singna security force da target torpa yabagi oithokpa leibana security agency singi section torang sing Hankhre chief minister oinaba sel tanabagi wakhalda thabak tawkhibana punsinba ngamkidrabani haina saitebardana phondokre Philippines ta yuhar habada mi humpu sire RK production amasung jodagi interview gi wapam UFO na yaningdaba phondorakli Hauzik pau sandongna pijari arambai tingolgi korongan bukhumanna asumna update tawrakli aiga koina lan chanminaramba kaibidagi itaw ama lei madi lan manungda mina ising pirakpa thakte achapot pirakpasu chade kaigino hangbada mana hairai itaw aikoina ngasi thawai thangdoktuna silpham napham Kangdraba lan chalibase aikoigi kainom soibada aikoina thangdokliba thawai sidagidi moina pangkhiba pochai kharaduna hena momal yambadona panpanuna nganglakani hainade ngasidi itawna haikibadu mayek sum senglakle haina update piri Arambai tengolgi makha tarakpa update ta Robin mangang khwairakpamna asumna update piri Nupi macha amada fataba tawrui haiduna maitai nupa macha mangabu social media da maitai mayam changduna character assassinate tawbikhiba ijat manghankhiba sing adu juvenile court na maral amada leite haiduna thadokre mi amagi punsibu chummi lali khangdana karemnaba hatoknaba se maitai na prithibida number 1 taraga leirabani masi aikoidaju thokpa yai any kanagumbi amadasu hekta thokpa yai chummi lali khangdana aikoi masel khaktada sumaina tawbasi maruk fangna muthatpa ama darkar yamna thuna tare haina update piri Bisnupur da leiba reunion koba rehabilitation center asina tawpham thoktaba khunai asida yemongnaba kaya tawduna lakpa matam sangle maram aduna center asi matam pumbagi oina athingba thamle haina Kangla Communist Party KCP People's War Group ki cherol amana hairi People's War Group ki Central Media Coordinator Secretary Comrade Lenin Maitaina khuyek piduna thadokpa cherol asina makha taraduna hai center asibu chalaibada achouba ki role lauriba kalu hariba misak asina soibam laikai area dagi longjam elina kobi macha mapuroiba leirabi asiga logtunaduna miyoi kaya dagi center asibu punna chalaiminagani haina namthak tokduna achoba senpham kaya lokthoklaga tanthokpirakle hairi sel thorubasu akan aring singlaga fajadaba wahi watana pakhum piba kalu hariba misak asiga marisu lainaribi longjam elena kobi asiga manaduna imung manungi ayaba yaudana mipa mipun kaya sathaduna lakli kalu hariba misak asina imung manungi ayaba yaudana phaduna thamliba selthungi awaba kaya mayoknariba client singi imung manungi nupi oibisingi ijat yolaga makhoigi pifam thokpa senpham puthokadabani haiba akanma wafam sing sizinnarakpagi record na singbasing kuchinnarakduna wakat lakle wakat asida client singbuna center asida thajillaga client singi nupi amadi masal machi singbuna themduna mari laisinbasu yauri hariba maral kaya asina maram oiraga reunion hariba rehabilitation center asi Kanglaipaki laimaidagi muthatlagani loinana kalu hariba misak asiga Elina haribi macha mawa leiribi ani asi numit nini gi manungda lupta makoina tawjaruba maralsing yajaduna changjarakadabani hairi chirosin makhatana haibada aikhoigi iramdam asina malembu yaikaibada mayai kaba nisa puthokpada thodok hendokna maming chatliba golden triangle ga yamna naknana ngasi mak iramdam asigi horakliba tungi yumbirel naha singi tungi lambida asoba singnaba ama oiduna leirakli hariba singnaba asibu mayokna duna iramdam asibu kalhounabagi damak iramdam asigi ima ibel ichal iche sing maira paibi sing civil society organization sing lekai gi club sing amadi
section khudikmakna thengnamina lagli singthaningaini haina phongdoragli makha tarakpada arambai tengolgi korongan ba khumanna update amuksu asumna piri UN da laokhibatugi kanaba kari phanglabage UN da lak ama laurasu kem kana donate UN haibasi western power na chalaiba puppet organization ni ngasi phawbada western power singna interest leitaba kanaroidaba mafamda makhoi changloi yauksinloi wathi warem singdu loisello yamna taningdre animak haiduna asumna update piri COTU na October ahumbu separation day haina observe tawbaga loinana national highway da pung 12 gi shutdown LAOTHKHARE Sajik Tampak area da changluba Chandel gi SP amadi additional SP na luchingba police ki team Gari khara amang ata thogankhre hari Myanmar gi mafam amada military army ga Kuki ZOMI amadi PDF singi apunba khutpu singa akanba mongda khut thongnabada hojik phawbugi oina Kuki ZOMI ama military army gi makutta laikhidre hari Myanmar army na security outpost semgatnaba Rohingya khungang sing temthokre Myanmar da leiriba Rohingya khungang sing Myanmar junta gi army na makhogi anoba security outpost sing semgatnabagi damakta temthokre haina UN gi report amana phongdorakli kumjali singani taratareta Myanmar gi Rakhine state leiba masing yamdaba Rohingya Muslim sing takthokraba tungda Myanmar gi khungang sing amasung mok sing paktaknana Myanmar military na mang takhan kharaba matungda khungang sing aduda security outpost sing semgatnaba thorang sing taure haina UN na sogotpa investigation amada phongdokre report asigi matung inna kumjali singani 13 ki August ta Myanmar lengaki mayokta lan horiba militant singi attack ki pokhum oina Myanmar junta lanmina Operation Chathakibaga loinana Rohingya Muslim singbu Rakhine state tagi tanthokibani hairi samudra mapalda taba Rohingya laktarahumdoi rom yumlo naba lebak Bangladesh ta refugee oina changjapam loduna leiri Myanmar lanmina Rohingya singi mathakta military operation Chathakiba adubu United Nations na ethnic cleansing gi khudamni hainasu moral siduna leiribani National Crime Record Bureau NCRB na handak da phongba data amada 2023 gi oina North East state singi manungda Manipur na khwaidagi wangna thodok wathok amadi irang thokpa state oire haina record thamkre state asida Maitei Kuki anigi marakta lisingani kolomdoi May 3 dagi thorak liba irang asida violence crimes lising taramari chamari kuntaret oiki kumja lisingani kunithoi da Chatruk kuntramathoi case amadi lisingani kunmathoi da case chamnga nifumanga laikiba asi yengnarubada khanghen hengalakpa haibadu oiki ani subada asamna thodok wathok lising taramathoi chamnga yankainithoi leiri report asina haribadi lebak asigi schedule tribe ki mathakta chathaba crime amadi miot minai asi Manipur state na ihen hele haibadu ulli lisingani kulumdoi da case lising ahum sahum kuntramapal kumja lisingani kunithoi da amadi kumja lisingani kunmathoi da case leite hari loinana Manipur na awang nongpok state singi manungda rioting case lising manga chamri kunmathoi amasung yum mai thabagi case na lising taruk chani ge sumna ahum oiduna khwaidagi makokta leiri atai atopa case haibadi huran chinthi tawbada case lising ahum kuntra chahum kuntra lutpat tawbagi case na lising ama chani trahumdoi mi hatpagi case na chama yakhaima thoi mi hatke tawbagi case na chani pan taranipal kidnapping case na marifu mapan rape tawkhibagi case na kuntaret oiki crime against women ki case khara hankhre hari kumja lisingani kulumdoi da case chani ga ama kumja lisingani kunithoi dana case chani niphunipal amadi kumja lisingani kunmathoi dana case sahumga ani oiki masi pumnamak yenglubada hojik thokliba irang asina khwaidagi wangba thodok wathok oire haina NCRB gi data asida palli Mamang thagi taramapalda Bisnupur district manung chanba nambol sabal laikai mapagi tidim lambida khulai paiba singna Imphal dagi Bisnupur tamna haithakiba
कुंथ्राहुमदोई सुबा असम राइफल्स की कांगबू अमदा एम्बुश तौदुना GOC अमा यावना जवान अनि हटखिबा अदुगा मंगाना सोहनखिबा तौदोक अदुदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगदा यामना चावना थ्रेट अमा पीरे लोइनना मखाताना खुलाई पाइबा सिंगना सिक्योरिटी फोर्स ता एम्बुश तौरकपा याबगी ओइथोकपा लैबना सिक्योरिटी एजेंसी सिंगना सेक्शन थोरांग सिंग कनखत हनख्रे सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट सोर्स की मतुंग इन्ना इंडिया दा थेंगनरिबा बांग्लादेश दा शेख हसीना की गवर्नमेंट सिंगथुरगा मणिपुर दा रेडिकल इस्लामिक पार्टी अमसुंग ऑर्गेनाइजेशन सिंगी एक्टिविटी असी यामना हेंगलगली लोइनना बांग्लादेश तगी नॉर्थ ईस्ट की स्टेट सिंगी मनुंग हंजनना लैबा मफम सिंगदा आइन काइना यामनबा खुचु खुलाई सिंग थाजिलकपगी थोंग सिंग लेप्ट्री लोइनना इंडियन सिक्योरिटी फोर्स ना हारिबा खुलाई सिंग अदुबु लेप्तना फागतपगी थोंग कयासु चथरी पाकिस्तान अमसुंग बांग्लादेश लेबाक अनि की मरकता टोर्नामेंट गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अमसुंग पीपल्स टू पीपल्स चैनल की खुथांगदा मसीगी नेटवर्क सिंग असी हेना पाक्थोक चौथोरकपना इंडिया की सिक्योरिटी दा हेना नुंगनांगबा अमा ओहेले सोर्स असिन मखाताना हाई बांग्लादेश दा बेस तौबा इस्लामिक सिंगी टेररिस्ट ग्रुप अमा ओइरिबा हुजी अमसुंग अंसार बांग्लागा पाकिस्तान दा बेस तौबा ISI दा डायरेक्ट कंटेक्ट अमसुंग कम्युनिकेशन की थबक असी लेप्तना हेंगलगली हारिबा लालुलुप सिंग असिगी माइकीदगिसु हानदगी हौना इंडिया की सिलीगुड़ी सीकन नेक असी थदतकनी हाइना वार्निंग तौबसु लेख्रबनी चाही असिगी जुलाई थादा NIA ना बांग्लादेश तगी थाजिलकिबा नोंगमै अमसुंग नोंगमै मरुसिंग UPDF की केडर सिंगना सप्लाई तौबा मिजोराम दा बेस तौबा मियोय मंगा फादुना मखोय की मथकता BNS अमसुंग UAPX यावना तोंगान तोंगान बा एक सिंगी मकादा केस लोखटपा लेख्रबने बांग्लादेश रोमदगी आइन काइना कुलाई सिंग थाजिलकपा असिगा मरी लेनना इंडिया की माइकीदगिसु रेगुलर सिक्योरिटी रिव्यू मीटिंग लेप्तना पांगथोकली बांग्लादेश अमसुंग म्यांमार दा हौजिक ओइरिबा फिबम असी इंडिया की ईस्टर्न स्टेट सिंगदा पीरिबा अकीबा असी यामना सीरियस ओइबा इशू अमनी ओइरकलिबा फिबम असिदा सेंट्रल अमसुंग स्टेट इंटेलिजेंस एजेंसी सिंगी माइकीदगी सिक्योरिटी एजेंसी सिंगी माइकीदगिसु मणिपुर यावना नॉर्थ ईस्ट रीजन असिदा अकन ममियंग संगदुना थबक पाइखटपा हौरे बांग्लादेश ता बेस तौबा टेरर आउटफिट सिंगी माइकीदगी असम अमसुंग त्रिपुरादा जियोपॉलिटिकल अमसुंग डेमोग्राफिक रीजन दा मरम ओइरगा मखोगी बैच असी एक्सपांड तौनबा होनबगी थोंग कया असिगी मतंगदसु सिक्योरिटी ना अकन ममियंग संगदुना मथोक ताबा थबकसिंग पाइखटपा हौख्रे चीफ मिनिस्टर ओइनिंगबा मिनिस्टर ओइनबा सेल तानबा वखलदा थबक तौखिबना पुनसिनबा याद्रिबनी सेलना थोंग सारगा राजनीति तौबा यारोय लेजिस्लेचर सिंगी अपुनबगी वखल लोंदा थबक तौबगी चांग वाटपगुमना उरी मसा मसागी ओइबा थबक थौरम सिंगदना हेना थवय यावसिनबगुम मियामना उरी मसिना लमदम मसिदा चावकत तौरांगी माइकीदा पुरकपा होनबदा थिनथाहले लेबाक असिगी याइफनबा पुरकनबा होनबदा मानब खुनाई अमदा सेमदोकमिनबा चंगी हाइना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर थोकसोम साहित्य व्रतना फोंदोक्रे वाफम असी ngarang हुमफुमापल सुबा कॉस्मोपॉलिटन यूथ क्लब की मपोक कुमोन थौरम वांखैदा लेबा कॉस्मोपॉलिटन यूथ क्लब ता पांगथोकिबा थौरमगा मरी लेनना वांगांगलादुना फोंदोखिबने थौरम मदुदा स्पीकर थोकसोम साहित्य व्रता कैराव AC की MLA लौरेंबम रामेश्वर खैत्रीगांव की MLA शेख नुरुल हसन मयांग इम्फाल AC की कोंखाम रोबिंद्रो कॉस्मोपॉलिटन यूथ क्लब की प्रेसिडेंट nganगोम कुमार सिंगना चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर अमदी प्रेसिडेंट ओइना सरुक याखी स्पीकर थोकसोम साहित्य व्रतना फोंदोखिबदा सही हुमफुमापल चुमना लेप्तना मियाम की सेवा तौरपा क्लब अमनी हाइबदा हाइमनबा थोकलरोय अंगकपा एक्सपीरियंस कया थेंगनरमगनी तुंग कोइना मियाम की थबक तौबा ngamba क्लब अमा सोइदना ओइरकनी हाइना सु थाजै अपाम्बा अनिंगबा पुंबा लोइना थुंगनी हाइबदी यारोय अदुबु होनबा लेपदी यारोय मियामना सिनरकिबा थौदांग ngasisu कौबा लैत्री मिखल माइ पाखिदबदी याय अदुबु मियाम की थबक तौनिंगबगी वाखलोंदी कना अमतना मुथतपा ngamloi भोट कारगा लंबी थोंग सेमबा नाला सेमबगी वाखलदा लेरमी अदुबु असेंगबा लेजिस्लेचर अमगी असेंगबा मथौ तौनबा होनबदा अथिंगबा अयेतपा यामना लाई हाइना सु फोंदोकी मांगना मकाताना हाई लेजिस्लेचर सिंगी अपुनबगी सक्तम पुथोक्तुना थबक तौमिनबगी चांग यामना वालिबसी यामना लाइबक थीबा अमनी चीफ मिनिस्टर ओइनबा सेल तानबा वाखलदा थबक तौखिबना पुनसिनबा याखिदबनी सेलना
थोंग सारगा राजनीति तौगे हाइबदी यारोय मणिपुर के अपुनबगी सरुक चादा तरादी तंपाकिनी अतैदी सिंगनी हाइनरी अदुबु तसेंगना येंगलुबददी तंपाकी सरुक असि चादा निपाल खक्तनी मसिदा अखोय पुन्ना लेमिनबा हाइबसी ngasiदी याखिबा याय अदुबु सही तरागी मतुंगददी मदु यारकलोय खल्ली सेक्रेटेरिएट ममांगदा लांथोंगनबा होनबदा पुंग कया चंगी हाइबा मियामना खंगनरी अदुकी मतिक चिनबा मफम अमा ओइरकलिबनी हौजिक साउनरीबसिसु अदुमक साउनरगा लैबा यारोय नोमदि सोइदना फरखिगनी लेबाक असिगी याइफनबा पुरकनबा होनबदा मानबा वाखलोन अमा सेमदोकमिनबा चंगी हाइना मखा ताकी हौकिबा लेबाक पोकपा नुमितकी नुमिदांग पुंग 10 रोम ताबा मतमदा फिलिपींस ता मैग्नीट्यूड 3.8 यौना युआर हाबदा मियोय 190 सोकले असीबा मीगी मसिंग हेंगलकपा याना लेरी युआ हाकिबा अदुना फिलिपींस ता लेरिबा युम चर्च पब्लिक बिल्डिंग यावना इंफ्रास्ट्रक्चर कया चावना मांगता थोखरे फिलिपींस ऑथोरिटी की माइकेदगी हौजिक ओइरिबा फिबम अदुदा युआ हाकिबा मतुंग आफ्टर शॉक मखा ताना थोकपना टाउन अयाम्बा स्टेट ऑफ कैलामिटी लाउथखरे लेबाक अदुगी प्रेसिडेंट फर्डिनांड मार्कोसना अवाबा तारबसिंगदा गवर्नमेंट की माइकेदगी पीबा याबा मतेंग पीगने हाइना लाउथखरे लोइनाना डिजास्टर टीम सिंगना रेस्क्यू ऑपरेशन की थबकसु यामना कन्ना चथरी ममांग थागी सेप्टेम्बर 19 दा आरके प्रोडक्शन कोबा यूट्यूब चैनल अमना लौबा इंटरव्यू अमदा जोरदा हाइकुरुजम कोबा मियोय अमना यूएफओ की मरमदा थमकेबा वाफमसिंग अदु ताबदा यामना नुंगाइजदे हाइना यूनिवर्सल फ्रेंडशिप ऑर्गेनाइजेशन यूएफओ की लीगल एडवाइजर प्रोफेसर डॉक्टर कैसाम बैगचंद्रना फोंदोखरे थौबाल खेत्री लेकाइदा लेबा यूएफओ ईस्ट मणिपुर हेडक्वार्टर्स नंबर 4 की संगलेंदा पांगथोकपा प्रेस कॉन्फ्रेंस अमदा लीगल एडवाइजर प्रोफेसर डॉक्टर कैसाम बैगचंद्रना पौमिसिंगदा फोंदोकपदा यूएफओ ना लिसी प्रिया कांगुजमगा ईस्ट तिमोर की प्रेसिडेंट जे रामेश होर्टागी खुठांगदा यूएन दा मेमोरेंडम अमा पीकी अदुमकपु आरके प्रोडक्शन की इंटरव्यू अदुदा जोरदा हारिबा मियोय असिना यूएफओ ना पीकीबा चे अदु लाना पीरे यौकीदे हाइना फोंदोकिबा असिमक लाइबक थीबनी हाइकी महाना मखाताना फोंदोकपदा यूएफओ ना पिजकीबा चे अदु अरानबा मोंगदा पीकीदे यामना चुमना पिजकीबगा लोइनना यूएफओ ना पिजकीबा मेमोरेंडम अदु मतम चाना यौखी हाइदुना ईस्ट तिमोर की प्रेसिडेंट जे रामेश होटारना यूएन पीकीबा चे फंगले हाइबगी चिरोल अमसु यूएफओ दा थाबिरक्तुना लैरे मसीदसु नतना मेमोरेंडम पिसिनक्रबा मतुंग यूएफओ ना लिसी प्रिया गा लोइनना ईस्ट तिमोर की प्रेसिडेंट गा लोइनना वीडियो कॉन्फ्रेंस की कुथांगदा वारी छानकीबगी रेकॉर्डसु लैरी हाइकी महाना पोंदई यूएफओ की पांदमदे ताइबंग मालेम पुंबदा लैरिबा थवाई पानब खुदिंगमक नुंसी चानना लेमिनबा येना तिंखंग लैतबा लैतलाइरा मालेम अमा ओहेनबा होनबा असिनी हाइना फोंदोकी इंडिया की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना राष्ट्रीय स्वयं संघ की सेंटिनरी सेलिब्रेशन दा सरुक यारदुना अखनबा डिजाइन तौरबा कमोरेटिव पोस्टल संपाल अमसुंग लुपा चामगी वैल्यू ओइगदबा सेनयेक फोंखरे स्टाम अमसुंग सेनयेक फोंबगी थोरम अदुदा पीएम मोदी ना हाई लुपा चामगी वैल्यू ओइगदबा सेनयेक अदुदा नाकल नामदा नेशनल एम्ब्लेम्स अमसुंग नाकल अमदना भारत मुद्रा कोबा नोंगछादा भारत इमाना तोंगदुना चटपगी सक्तम यावरी अदुगा इंडिया की इतिहास दा भारत न निंखा तंबदगी ngasi फावबदा यान हाना भारत की सेनयेकता भारत माता यावबा असि ख्वाइदगी यान हानमनी ngasi फोंकेबा कमेमोरेटिव पोस्टल स्टाम्प अदुदा आरएसएस ना 1958 दा इंडिया की रिपब्लिक डे पेरेड सरुक याखिबगी पिक्चर यावरी मसिना आरएसएस असि इंडिया की इतिहास दा अचौबा थौदांग लौरिबा बॉडी अमनी हाइबदु उल्ली मोदी ना हाई आरएसएस की सेंटिनरी पांथोकलिबा असि आरएसएस की तोंगान तोंगानबा सब ऑर्गेनाइजेशन सिंग इंडिया की स्टेट सिंगदा खना चैनबा यावदना नेशन फर्स्ट हाइबा आइडियोलॉजी के लोइनना ngasi फावबो हिंगली आरएसएस असि वॉलंटियर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन ओइना 1995 दा कल्चरल अवेयरनेस डिसिप्लिन सर्विस अमसुंग सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी लेहनबा साफोंखिबनी हाइकी
Biharda Special Incentive Revision gi charangnaba leiringai Election Commission of India na Bihari Assembly Election gi final voter list puthokre. Final voter list asi ECI gi process pangthokkiba matamda miyam amadi party singna thagalakiba wakat amasung yaningdaba sing adu yengsinduna update tawraba matungda puthorakibani hari Bihar gi Chief Electoral Officer na social media da thagalakiba post amada pangthokkiba voter list asi Bihar Assembly Election gi final list aduni CEO na Bihar gi miyamda Election Commission of India gi website ta changduna miyamna voter list asi yauriba myoising adu check toba yagani haina phongdokre. Voter list aduda puna voter karor 8.92 yaure hairi. Singi road project paikhatpada tender singda yamna hanthana bid tawba asina sugodoriba thabak adugi quality amasung transparency da nungnangba phawale haina former chief minister Nongthombom Birena phongdokre. NH 102A sangsad technopol lambi pakthok chakthokpagi lambi da hanaga manadaba mongda masigi tender da yamna hanthana bid tawbagi wafam paladuna former chief minister asina makatana haikibada singi jaga singda khudong thiningai oiba mafam sing heavy logistic amasung tambak ngamdaba nongsingi phibam asina lambi thongi phibam singda singnaba kaya mayoknaribani maramaduna singi lambi sing asi sem sabagi tabakda quality maintain tawba asi mathok tai tender dagi mamal hantana hunduna standard compromise tawba singda contract piroi dabani PWD gi tongan ba project singi tender singi bid ta market rate amasung official statement tagi yamna hantana receipt tawi haribadu masigi khudam oina package 1 gi estimate asi lupa crore sani marifumathoi point nifu manga oibada chada kuntra mari gi mayada hantharaga lupa crore chama ko humbudra manga point kuntra mari da bid tawi package ohum gi estimate asi lupa crore samri kunmapan point mariputra mari oibada lupa crore chada nifu teret ki changda hantharaga lupa crore sani kuntaret khaktamak da bid receipt tauki atopa tender gi bid singsu official statement tagi chada kunthraum doi amsung ni puhum doi gi changda hantharaga bid tauri asigumba ka hena masagi official account tagi hanthana estimate tagi hanthana bid tawduna thabak longnaba honaba asina singi road project singi quality amasung transparency da yamna akaiba toronggadra haibagi singnaba lei hainingi haina phongdokhi. Makatarakpa pauda sorepagi marirak suba mapok kumon thoram pangthokre. Socialist Revolutionary Party sorepa kanglaipa ki marirak suba mapok kumon thoram October ama lisingani kun manga numit asida kanglaipak Manipur gi manung amasung mapan gi lamsingda leiba mafam singda numit asibu mapung phana thoram pangthokre haina aina thingraba loop asigi Secretary Publicity and Organization MC yaifobana kuyek piduna thadokpa chirol amana khangalagli chirol ajuna makatana hai lalulup asigi Central Headquarter Technical Headquarter Civil Unit sing pumnamak sorepagi mapok numit ki thorom mapung phana pangthok nakhi thorom pangthok kiba mapung kuding makta loop ki phiral singkhatuna ikai kumnaba utkhi loinana Kanglaipak Manipur amadi Wesia gi lamdam gi laikhidraba ningtam yawoloi singi mapam dasu ikok nona ikai kumnaba utkhi sorepagi mapung oiba thorom singdi mapam pumnamakta matam pumnamakta chairman na miyamda piba paujel puthokpana mapung oiba toromsing oiki aroibada sorepana miyamda thamjaningba wafamdi sorepagi chairman na miyamda pikiba paujel adu miyamna nainaduna loop asigi ningtam ihogi khongchat asi wakhallonda awatpa leibasing miyamna takpirakpada sorepana hakjinna logjagani sorepana haijaningbadi phurup kanglup khaidana chahi lising ahum henbagi ningtam Kanglaipak Manipur gi chentharakliba ichel asi talhandana ahingba ningtamba manaba kunai ama thamnaba ekhoi puna honaminaba changi hairakli. Makatarakpa aroiba pauda editorial kalamdagi machangoiba pau amatang lokhatchari illegal immigrants sing khandokpagi thabak paikhatkani haikhraga tuminna leisinba karigino. Manipur da Thok liba chahi ani makairom pharak kadoroba irang asi Bharat ki Prime Minister Narendra Modi na Manipur da laktuna lan asi loisinnaba honabidana leirakraba matungda handak Manipur da laktuna Churachandpur da ahanba oina Prime Minister bu okhiba thorom aduga mari leinana thoromduda Manipur ki Governor Ajay Kumar Valana wangangduna miyam mamangda phongdokhibadadi
Lengak Manipurdagi illegal immigrants sing khandokpagi thabak achi paikatkani haina phongdokhi. Governor na phongdokhiba wafam adu Prime Minister Narendra Modi gi mamang maktada ichang thongna phongdokhiba oibana wafam adu Prime Minister Narendra Modi su yaningi haina takpani haibada laloidra haina khali. Tawbagi su Manipurdagi ain kaina changsilakpa khulai paiba illegal immigrants sing khandoktuna masagi maramda halankho haibasi Manipur miyamgi amata ngairaba dabi oiduna laklibani adubu Bharat lengakna thabak oina pangthok pidana hojik phawba lerakibadagi Manipur asi mapandagi changsilakpa illegal immigrants singna khulingduna leiba lamdam ama haibadu oirakibani haiba yai hojik nainaningai oiriba wafamdi numit aduda Governor na phongdokhiba wafam adu Prime Minister Narendra Modi masamaki mamangda phongdokhiba oibana Bharat lengaknasu Manipurdagi illegal immigrants khandokpagi thabak asi paikhalagani haibadu takpani haiba yai adubu wafam adu phongdokraga ngasi fawba hiram asigi matangda karigumba thabak amata lokatana leiriba asi karigino haibo wang ama chongthoragli tasengnamakkisu Governor na haidokhiba wafam adu thabak oina pangthoknaba honarakpa tarabadi Manipur miyamna Bharat lengak amasung Manipur lengaki mafamda mapung phana thajaba adu lerakadoribani loinana Manipurda mapandagi changsilakpa illegal immigrants singna lamdam asigi Chingi district kayada khundaduna leisinkibagi masing nongmagi henjilagli masida natana makoina umangi saruk kaya kokthokduna popi thabagi thabak chatarakle haiba sisu ex minister N Biren masamangna ichang thongna lebak miyangwi mafamda kayarak hanna phongdokpa laikrabani maduna Manipurda National Register of Citizens NRC chana handuna mitop sing khandokbagi thabak paikhet piyu haina Manipur miyamna chahi kayagadagi lauduna amadi lengaki mafamda taksinduna lagli adubu miyamgi apamba ngasi phawbada Bharat lengakna thabak oina paikhatana asumak leraklibani maduna Bharat lengak Manipurda yengliba mijek asi karino Manipur masasing asi Bharat ke citizen amani haina lobidrabara haibagi wahangsu lagli Hojik nainaningai oiriba wafam amana hadak Prime Minister Narendra Modi na Manipurda laktuna Churachandpur amadi Kangla da miyam tenba mafam singda wanganglamba aduda Manipurda thokliba lan asi athuba matamda Bharat lengakna loisingani haiba wafam ama phawba hairamde adubu Prime Minister masamangna hairamdrabasu mahaki mamangmaktada Churachandpurda Governor na wangangwada Manipurdagi illegal immigrants khandokpagi thabak chathagani haina phongdokhi maduna handak Prime Minister na Manipurda sahi anigi matungda laklamba aduda mahaki mamangda Manipurgi Governor na phongdokhiba wafam aduna khwaidagi maru oi haina lobba yai maduna Governor na Prime Minister gi mamangda phongdokhiba wafam adu thabak oina hojik phawba pangthoktana leiriba asi karigino haina Manipurgi miyamgi mihut oiriba MLA Singna karigumba wahi ama phawba haidana lesiliba asi yamna aranba amani maramaduna Manipurdagi illegal immigrants sing asi athuba matamda khandokpagi thabak Bharat lengakna lokhatlu Governor na phongdokhiba wafam adu thabak oina pangthoku haiduna aikhoigi miyamgi mihut oiriba MLA Singna amata oina Bharat lengaki mafamda taksinduna mahai yalanaba honahanba chungani